moyo wakurya ndio kuyuga uwe bayo chigula nyama uwe pako zidunge mlala. Kwanza uwe mchetu akibandika sufuria ya ungwari uwe unamwikira mivaka uwe unamchorera asivuke mpaka ungo. Asivuke. Sambi shenene yatu mchetu unashononeka. Halafu ringine sambi unahinyo wivu wa kikombe uwe mchetu akenda mtungani unaye akenda kunini unaye mchetu akenda kinya uwe paka wende ukadunge chala mavuga hakikishire kalaga moho ngarero amanigazana. Sambi shenene yatu mchetu ya mshinda washindwa nguvumirira mchetu akione bahaende kwa wako yese makolo gambavu. Mana unowivu unobo wala irabia sena mutwe mwenye na mwamini nino na mwamini tanchila kwehu. Simumanya lakini nche mkubadili vyote kenda sagala kwao. Vinorero mbona takana mimi kila kenda henda kwa pesike. Wivu utikisa.